Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nawaina an naqra al-ratib al-haddad kama nawa Sayyid Habib Abdullah al-Haddad wa biniyati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر. تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا ومن الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام.
يا ذا الجلال والإكرام إذن على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الماضين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الماضين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر الماضين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ومجد وعظم ورضي ودر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد فلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالناس ملك الناس إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم السيد الفاضل المقدم محمد بن علي وعلي وصحبه ويسوس عليه حضرة حبيب صاحب الراتب سيدنا الشريف الحبيب عبد الله بن وعلى وصني فلان صغير وكبير ذكر وثانى إيمانكم مشارق الأرض إلى مغرب إن الله تعالى يقدس أرواحهم ويولي درجاتهم ويعيد عليهم وعلى بركاتهم وأسرارهم وعلومهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط عبد القادر الجيلاني والشهيد أبدا به وسلم في وسلم بلد السوق وسلم الوجود الوسع محمد بن إمام مالك مدني محمد الحنبلي وعبد الشهيد محمد خليل بن قلال والشيخ من الشيخ الشفاء محمد بن يحمينا بما يدي ويجودنا بما ينفعنا بأنوارهم وأسرار علومهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم لنا ولكم يا حاضرون والدين والديكم وأولادنا وأولادكم وأهلنا وأهليكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم إن الله تعالى يغفر لنا ويرحمنا ويرحمهم ويرزقنا إياهم علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا في الدين والدنيا والآخرة إن الله تعالى يفتح لنا ولو أبواب الخيرات ويسر الله تعالى لنا ويسر الله تعالى لنا ولهم أمور الدنيا والآخرة ويتم لنا ولهم بحسن خاتمة من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد القادر الجيلاني ولي الله الفاتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم نسألك بحق الفؤاد المعظم وسألك العالي العظيم بكل خير وأن تجعل من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملك لأهل الخير وأن تبغضنا بأدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومنة وبؤس وغل إنك ولي كل خير ومؤتي كل سائل يا أرحم الراحمين ارحمنا الله اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا وإخواننا في الله تعالى ولكل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الله اغفر لنا اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار اللهم اصلح لنا شأننا كله اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا ويسر لنا ولا تعسر علينا وارضنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة بسلام آمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وسلم أجمعين اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك من النار اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك يا عليم السر منا لا تهديك ستر عنا وعافنا وابق لنا حيث كنا يا عليم السر منا لا تهديك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكل لنا كنا يا عليم السر منا لا تهديك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكل لنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة إلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم. Bismillahirrahmanirrahim. Saudaraku, puja dan puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam kita haturkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudaraku yang saya hormati, di bulan Dzulqa'dah ini atau Dzulqa'dah ini, marilah kita selalu memperbarui iman kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Salah satunya adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama kali besok akan kita pertanggungjawabkan adalah sholat. Saudaraku yang saya hormati, pada dasarnya sholat ini adalah permohonan kita, permintaan maafan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena apa? Kalau kita ingat bahwasanya sholat secara bahasa ini as-sholatul lughatan ad-du'a. Pada dasarnya sholat itu adalah doa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Saya ulangi lagi bahwasanya kalau amr atau doa sebenarnya itu sama. Amr dan doa itu sama. Hanya ketika sesuatu permohonan itu datangnya dari bawahan ke atasan, itu adalah yang dinamakan doa. Sedangkan permohonan dari atasan ke bawahan itu namanya amr, adalah perintah, sama-sama memohon. Ya. Seperti apa yang di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Fa in saluhat, ya, pertama kali yang dipertanggungjawabkan oleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala di sholat di hari kiamat adalah sholat. Jika sholatnya baik, sukses, tak bolong-bolong, maka baiklah berdampak kepada amal kita. Wa in fasadat, fasada sairu amalih. Jika sholatnya itu bolong-bolong, rusak, maka ya berdampak kepada amal kita. Ditarik kesimpulan bahwasanya jika kita melakukan sholat, insya Allah kehidupan kita ini akan dijaga. Baik itu dijaga dari kefakiran, dijaga dari kesombongan, dijaga dari kemelaratan, sifat tomak, dan seterusnya. Ya. Di hari kiamat saja pertanyaannya adalah sholat. Dan di dalam hadis Nabi ini ketika sholatnya baik, maka seluruh amal ibadahnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Selamat, apalagi urusan dunia. Kalau urusan akhirat saja ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu, apalagi urusan yang remeh yaitu urusan dunia, pasti akan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Waalaikumsalam. Salam. Buka. Salam. Lihat timur aja. Lihat timur aja. Lihat timur sana loh. Situ loh. Sik ngaji ya Bu ya, Kak. Jika sholatnya baik, maka sesuatu akan dijaga oleh Allah Subhanahu. Sini ngaji sama Bu ya. Inilah saudara, di kehidupan di akhirat saja ketergantungan kita pada sholat itu ya sangat luar biasa sekali. Ya, sini. Sana deh, di pojok. Ya duduk, tidur guys. Habis ngaji sama Abah. Bagus. Ya kecili. Wa in fasadat fasada sairu amali. Ketika sholatnya ini rusak alias bolong-bolong atau kita tidak mau menjaga sholat, maka fasada sairu amali. Nah, ini di dalam akhirat, apalagi di dalam dunia, saudara.
Di dalam dunia ketika kita tidak mengindahkan sholat 5 waktu, ya fantadiri sa'ah, ya tunggu tanggal mainnya. Oleh karena itu saudara, berat ataupun tidak, ya kita harus itu melaksanakan sholat. Ketika kita sudah baik sholat kita, zuhur, asar, maghrib, isya, maka jangan lupa kepada keluarga kita. Sebagian ulama mengatakan bahwasanya di dalam ayat ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Kewajiban ini saudara adalah kewajiban kita. Salat ini adalah kewajiban per individu. Maka ketika kita melakukan sholat, maka kita otomatis sayang kepada diri kita ya. Sholat ini, sholat 5 waktu itu seperti apa? Seperti kita ini membersihkan kepada diri kita. Seperti hadis Rasulullah SAW an Abi Hurairah radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi yaqulu ara'aitum law anna nahran bibabi ahadikum yaktasilu min kulla yaumin 5 marrat hal yabqa min daranihi syai'un. Nah ya. Ini kehebatan salat ya. Diumpamakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaktasilu min kulli yaumin 5 marratin hal yabqa min daranihi syai'. Seandainya ada di depan rumah sampean itu ada sebuah sungai yang mana kita mandi setiap hari itu 5 kali, apakah tersisa kotoran di dalam diri kalian? Qalu, maka sahabat mengatakan la yabqa min darani syai'. Pasti Rasulullah jawabannya adalah tidak akan tersisa sedikit pun. Qala fadzalika mithlu salawatil khamsi yamhullahu bihinna al khataya. Lah itulah saudara perumpamaan ketika kita melakukan sholat sebanyak 5 waktu yang diperintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Nah, itu ya. Ini saudara. Oleh karena itu maka kita ini saudara, marilah kalau kita ini merasa banyak dosa, lakukan sholat. Karena sholat ini akan menghilangkan kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa yang kita lakukan dalam setiap harinya. Dan juga sholat ini adalah sesuatu yang diwasiatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau naza ya. Dia naza. Nah, ini ketika naza Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akhiru ma wasabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathun kana yatakallamu bihin hatta lisanuhu wa khafiya kalamuhu hatta talajjalaja lisanuhu wa khafiya kalamuhu yaqulu as-shalah wa ma malakat aymanukum dan seterusnya. Dan yang dipesankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau sudah tidak kuat untuk mengangkat suara lagi, maka sambil berbisik dengan suara yang sangat rendah sekali beliau mengatakan as-shalah wa ma malakat aymanukum la tukallifuhum wa la ma la yutikuna
Allah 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 fin nisa fa innahunna, ya itu ya. Karena sesungguhnya apa? Kita ini pada dasarnya harus mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat seperti itu? Tidak adalah dikandung yang maksud bahwasanya sangat berat sekali menjaga sholat. Umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada dewasa ini sangat berat sekali menjaga sholat. Padahal sholat itu tidak sampai 5 menit ya. Sholatnya itu tidak sampai 5 menit. Sampai 5 menit. Kita kalau main gadget, main HP itu sampai beberapa jam. Kita seperti itu sampai berapa jam. Tapi ketika sholat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya sholat ini adalah mi'rajul abdi ila rabbi, saudara. Sholat ini adalah pertemuan hambanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Masuk kita sia-siakan, tidak lama kita sia-siakan waktu 5 menit untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, marilah kita sholat, kita jaga sholat supaya apa? Supaya kita ini menjadi orang yang memang beruntung dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan ada barokah manfaatnya. Dari saya cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.